Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Үдэрэй амар мэндэ, буряад арад зон! Мүнөөдэрэй «Үглөөнэй мэндэ» дамжуулгамнай улас хоорондын циркын үдэртэ зорюулагдана. Циркын түүхэ хэдэн зуун жэлэй саада тээ эхилһэн байна. Тиигээд мэргэжэлтэ һайндэрынь оройдоо һаяхан, 2000 гаран ондо апрелиин 3-дахи Бимба гарагта тэмдэглэжэ эхилһэн. Мүнөө жэл апрелиин 17-до бүхы дэлхэйн циркын һайндэр тэмдэглэнэ. Циркдэ зорюулагдаһан мүнөөдэрэй «Үглөөнэй мэндэ» дамжуулга хэдэн хуудаһанһаа бүридэнэ. Габьяата зүжэгшэн, бултанда мэдээжэ абаһан эльбэгшэн, фокусник, иллюзионист Владимир Цыренжапов тухай Буряад Уласай ородой зүжэгшэн, дуушан Дулма Тобоевна Пурбуева дулаахан дурсалгануудаараа хубаалдаба. Һүүлээр цирк тухай асуудал-харюу наадан дурадхагдаба. Хоёрдохи хуудаһан шууд эфиртэ Буряад Уласай габьяата зүжэгшэн Баяр Гуржапов ба Буряад Уласай циркын һургуулиин багшанар Отгонбаяр Тамир ба Дондокова Намсалма Мүнхэбаатаровна ерэжэ, цирковой һургуули тухайгаа һонин хөөрөө дэлгээбэ. Улас хоорондын циркын һайндэртэ зорюулһан дамжуулгымнай гурбадахи хуудаһанда шууд эфиртэ олон зондо жэшээ болоһон, гайхал омогорхол түрүүлһэн гуттаперча басагадуудай Буряад Уласай габьяата зүжэгшэд Анна Хабеева-Джанэ ба Имин Цыдендамбаевагай эжынэр Зоя Сергеевна ба Бата-Далайн Саилма хоёр басагадаа хайшан гэжэ хүмүүжүүлээб гэжэ, тиигээд хүнгэн бэшэ циркын ажалшанай харгын эхин тухай, циркын мүнөө үеын байдал тухай һанамжаараа хубаалдаба. Улас хоорондын циркын һайндэртэ зорюулһан дамжуулгымнай дүрбэдэхи хуудаһанда шууд эфиртэ Буряад Уласай Соёлой яаманай сайд Саилма Баяртуевна Дагаева Буряад Уласай цирк тухай ба уласай соёлой мүнөө үеын байдал тухай хөөрэхэеэ манай эфиртэ ерээ. Сайн байна, Саилма Баяртуевна. Сайн байна, Дулма. Сайн байна, манай шагнагшад. Саилма Баяртуевна, бидэн таанартайгаа үнинэй харилсаашьегүйбди. Тэрэ эгээл һүүлшынхиеэ нэгэ хэзээ харилсаа хадаб, тэрэ Гунга Чимитовта зорюулагдаһан тэрэ нэгэ фестиваль, Суулгын дасанда, дасанай тэрэ Түгнын талынгаа юундэл уулзажа, Суулгын дасанай хажууда. Да, тиимэ, тон зүб. Тэндэ сугларжа, юумэ хээ һэмди. Тэрээн тухайгаа гээд баһа гээд нэгэ заа дурсамжаа хөөрэхэ гүт? Суулгын дасан һэргээжэ эхилхэдээрээ бидэн 13 ондо би өөрөө ерэжэ, Суулга дээрэ, тэрэ стадион дээрэ нэгэ жаахан нэгэ юун хээ һэм бэ, благотворительный нэгэ марафон шэнги. Тиихэдээрээ түрүүшынхиеэ хэхэдээрээ, тэрэнэй урда театрта хэгдэһэн, тиигээд би тиихэдэ «Информполиста» хүдэлжэ байгааб, яһала туһалаа һэмди, хамаг манай статья юумэн хуу тэндэ гаргажа, мүнөө хүрэтэр хүн зон уншажа, тэрэмнай юун гэхэ юм даа, тэрэ концепцинь гаргагдажа, тиихэдэ эхилээ һэн. Тиигээд мүнөө һананаб, Зоригто Тогочиевые хэлэжэ, Суулгын стадион дээрэ нэгэ жаахан концерт табяа һэмди. Тиихэдээрээ минии в основном одноклассникууд ерэжэ туһалжа, Суулгын хүнүүд ерэжэ, нэгэ первый тэрэ ганса минии хэһэн юундэ, благотворительный марафондо 77 000 бидэн оруулаа һэмди соо. Тиимэ, тиимэ. Тэрэ нэгэ хэды үдэр соо. Ой, нэгэ хэды час соо. Тиигээд саашадаа 13 ондо бидэн тэрэ «Хамаг Монгол» гээд тэрэ ехэ юумэ хээ һэмди, Суулгын дасанай хажууда. Тэрэниие мүнөөшье хүрэтэрөө гээд, һая тэрэ гэртээ Суулга ошоходомни, эжытэйгээ хөөрэлдэхэмни, эжы ходо лэ хэлэдэг лэ, тэрэ «Хамаг Монгол» гэһэн концерт ошоһоноо тэрэ һанаһанаа хөөрэжэ. Гоё юм болоо юм даа. Тиихэдээрээ тэрэ бэрхэ хүбүүд ерэжэ, Жабхалан, тиигээд юунһээ, Калмыкияһаа ерэжэ, манай Чингис Раднаев ябажа, би тиихэдээрээ бэлдэхэдээрээ хамаг манай аймагаар, Мухар-Шэбэрэй аймагаар ябажа, һананаб, хүнүүдые хуу дуудажа, урижа, өөрынгөө пригласительно хүндэ барижа, ерыт даа гэжэ хэлэхэдэнь, олон хүн ерээ һэн, манай Мухар-Шэбэрэй олдууд лэ хуу тагта хуу эбтэй ерээд, һанахадаараа иигээд лэ хуу машинаараа һуугаад лэ, машина сооһоо хуу шагнаад, олон машина байгаа һэн. Тиихэдээрээ Суулгын талада тиимэ юумэн түрүүшынхиеэ болоо хадаа. Тиигээд юундэ, Тугнуйский угольный разрез орожо байжа, ну, манай хүгшэдүүдтэ нэгэ автобус үгыт даа гэжэ байжа, гүйжэ ябаа һэм бэ. Тиигээд һүүлдэнь 14 ондо нэгэ Суулга дээрэ ямар юу хэхэ гээшэб гэжэ һанажа, Гунга Чимитовэй фестиваль нэгэ зохёогоо һэмди. Тиихэдээрээ Сэпэл Доржиевнада ошожо, басагадтайнь уулзажа, тиигээд тиимэ юумэ хэе гэжэ Анатолий Андреевэй һамганда Надежда Галсановнада ошожо, хуу ехэ томо фестиваль хэһэн һэмди. Би өөрөө спонсорнуудые бэдэржэ, манай хамаг партнёрнууд, тиихэдэ «Информполисэй» партнёрнууд хуу туһалаа һэн. Тиигээд олон яһала признуудые асаржа, ехэ томо тэмсэл хэһэн һэмди. Тэрэ фестивальда холын холо аймагуудһаа хүнүүд ерээ ха юм. Хүнүүд ерээ, тиихэдэ ганса тэрэниие бэшэ, 93 наадан хэһэн һэмди, хуу скачка юумэн болоо һэн, барилдаан, хуу һарбалдаан, тиигээд, в общем, ехэл юумэн болоо һэн. Тиихэдээрээ би һананаб, «Информполисто» бидэн юу, шэр абажа байжа, ошожо, хуу шэрдэжэ, Суулгын хүнүүд яһала туһалаа һэн, хуу гаража, субботник хэжэ, сэбэрлэжэ, шэр юумээр хуу шэрдэжэ, тэрэ Марина Владимировна Дардаева ехэ туһалаа һэн, тиихэдэ директор школы ябаһан. Тиигээд школын хуу хүнүүдые эдеэлүүлжэ, би тиигээд тэрэ нэгэ список табяа һэм бэ. Хэн юу хэхэ ёһотойб гэжэ, ха. «Информполис» юу хэхэб, Суулгын, һананаб, һананаб. Ха, юу хэхэб, Суулга администраци, тиигээд Мухар-Шэбэрэй районой хуу хүнүүдые урид даа, планёрка юумэндэ хэлыт даа гэжэ байжа хэлээ һэм бэ. Ну, ехэл ажал ябуулһан байна. Ехэл ажал, тиигээд 22 мянгаһаа дээшэ хүн, 3000 хүн ерээ гү даа, городһоо хуу Суулгаршни ошоо һэн. Тиигээд зада гоё сэнгэжэ ябажа, тиигээд Суулгынгаа дасанда яһала мүнгэ оруулжа гараа һэн. Тиигээд мүнөө тэрэнэй һүүлдэ Зандинаймнай дасан тайлдаа, нээгдээ, мүнөө хүн зон ошожо ходо тэндэ ябадаг. Тиимэ, би һая тэрэ баһа тэрэ ажалаар ошоходомни, Зандинай дуган тэрэ үбэл байгаа юм ааб даа, саһан унанхай даа. Тиигээд лэ нэгэшье юун үгы, хүнэйшье үгы һаань, тэрэ нэгэ Зандин дээрэмнай нэгэ 10 гэр ха юм даа, ха, Салма Бөртыевна? Нэгэ 10 гэр. Тиигээд тэрэ дуган руу ороходомнай лэ ямар гоё, ямар тэрэ абяагүй тиимэ нэгэ досоо ой гоё нэгэ тиимэ уйдхар татаха юм үгы байхадашье гоё байдаг. Ерээд ороод, би ороод, заримдаа гээд һуугаад, гансааран һуугаад, тэндэ нэгэ ковригууд бии. Коврик дээрэнь һуугаад, зада өөрынхөө юумэ һанаад, эжыгээ һанаад, эхэ эсэгэеэ һанаад, хамаг Зандинайнгаа уладуудые һанаад, нэгэ һуугаад, нэгэ абяагүй һуугаад гараха дээрээ ехэ гоё байдаг. Досоошье гээд нэгэ как будто бы нэгэ юун шэнги болохо. Хуу дүүрээд гараха. Хүсэл шадалтай болоод баһа. Тиимэ даа, һанаһан юумээ хуу һанаад гараха дээрэшье гоё байдаг. Тиигээд мүнөө Зандинаймнай хүн Дондок Чимитович Дабажалсанов Суулгынгаа дасанаа яажа байна, дүүргэжэ байна. Энэ жэл соо үдэр һүнигүй ябана. Орой унтангүй. Унтангүй, хонходохол бүриишье, Суулгада ябанам, Суулгада ябанам, ходо юугүй, сүлөөгүй. Тиигээд мүнөөдэр үглөөгүүр хонходоходом, оо, дүүргэжэ байнабди, дүүргэжэ байнабди гэнэ. Тэрэниие баринабди, тэрэниие баринабди. Тиигээд энэ июнь соо Суулгымнай дасан нээгдэхэ гү даа гэжэ би һананам. Нээгдэхэ. Тиимэ. Хүн зониие баһа урижа байнабди. Энэ мүнөө манай нютагаархид, буряад арад зомнай, та мүнөө шагнажа байна һэмта даа. Энэ Салма Баяртуевна баһа хэлэжэ байна. Энэ июнь һара соо Суулгынгаа дасан нээгдэхэдэмнай баһа ерэжэ, баһа харалсыт, баһа хүн зондо дуулгыт гэжэ танда хэлэхэ байнабди. Тиигээд, Салма Баяртуевна, тиигээд танда мүнөө иигээд энэ соёлой түб мүнөө, соёлой яаманай сайд болоод ябана һэмта даа. Ну, уже хэды, 3 жэл боложо байна. 3 жэл, дүрбэдэхи ябажа байна. Дүрбэдэхи. Тиимэ. Аха, тиигээд энэ ажалтнай ямар гээшэб? Мүнөө энэ урда юун хөөрэлдөөн болоо. Тиигээд Эминэй эжынь хэлэнэ, тэрэ буряад зон тэрэ хүндэ гэжэ юумэ хэлэдэггүй, ха? Тэрэ хүндэ байгаа, һүүлдэнь жаргал заатагүй, заабол ерэхэ гэжэ. Танай ажал ямар бэ? Ой, 3 жэлэмнай нэгэ 3 һара шэнжээр үнгэршэбэл даа. Тиигээд олон юумэ боложол, боложол байна һэм. Үдэр соо минии хэдышье нэгэ үдэр соо орой таба-зургаан юумэ болохо, мероприяти болохо. Тиигээд нэгэ талаараа сагшни түргэн ябашана. Нүгөө талаараа нэгэ неделиин болоһон саг соошье олон юумэнэй болохо дээрэнь нэгэ һара болоһон шэнги болошоно. Тиигээд нэгэ тиимэ һонин. Тиигээд, Сама Бартымовна, энэ гээд нээрээшье саг түргэжэл байна нэгэ талаһаа, нүгөө талаһаа нээрээшье олон юумэн бүтээжэл байна ха юм даа. Тиигээд энэ мүнөө һүүлшын үедэ манай энэ Буряад орондомнай олон юумэн бүтээгдэжэ байна, олоной тэрэ соёлой талаар харахада нэгэ номой сан тайлдана, соёлой түбүүд баһа тайлдажа байна, һэргээгдэжэ байна. Тиигээд энэ һаяхан тэрэ энэ мүнөө юун хэлэнэ ха юм, тэрэ коллегиин отчёт болоо. Аха, таан тэндээ хэлэһэн байна тэрэ, би дуулаа һэм би. Аяар тэрэ аймагуудаар 1 миллиард түхэриг һомологдобо гэжэ тэрэ соёлой талаар. Тэрэн тухай хөөрэжэ үгыт. Бидэн энэ 19-дэхи жэлдэ, 20 нёдондо, уржандаа гээд, мүнөө жэлдэ гээд тэрэ национальна үндэһэнэй проектээр Россиин Федерациин бюджедһээ мүнгэ ерэжэл байнабди, тиигээд заявкануудаа эльгээжэл байнабди, тиигээд ошожо мүргэжэл байнабди. Тиигээд манда яһала мүнгэн орожо байна. Тиихэдээрээ, но, һанаад үзэхэдэ, Россиин гүрэнэй мүнгэн ерэдэггүй байгаа бшуу даа, тэрэнэй урда. Тиигээд иимэ системнээр ерэдэггүй байгаа. Тиигээд 70-аад, 60-аад онуудаар тэрэ Советский Союз байхада хамаг энэ соёлой байшангууднай хуу баригдахадаа ехэ томо томоор, ехээр гоёор баригдадаг байгаа гү даа. Тэрэнһээ хойшо орой капитальный ремонтшье ехээр болоогүй, тэрэнһээ хойшо баригдаашьегүй, тиигээд тэрэмнай хуу һандаржа, муудажал байнал ха юм даа. Тиигээд манай Буряад Уласта аяар тоолохо дээрээ хуу, энэ статистический отчёдоор, 1000 где-то юунууд байна, зданинууд, аха. 1000 байшангууд, аха. Үгы, ганса байшан бэшэ. Соёлой байшаншье, номой саншье. Тиихэдээрээ манай республиканский учрежденинүүдээ, тэрэ театр юумэмнай, колледж юумэн дээрээ хуу тоолохо дээрэмнай. Тиигээд үхибүүдэй урлалай һургуулинууд хуу тоолохо дээрээ где-то мянгад, ну, 1000 где-то здани болоно, аха, байшан болоно. Тиихэдээрээ тэрэнэймнай 30% хуу һандараад, капитальный ремонт хэрэгтэй. Тиигээд бидэн өөһэдтөө тиимэ юун, түсэб табяад байнабди. Тэрэнэй тэрэ 70% нормальный состояниетэй бэшэ, 90 болгохо гэжэ 24 жэл болотор. Тиигээд тэрэнээ оролдожол, зорилгомнай ехэ, тиигээд тэрэнээ оролдожол байнабди. Тиигээд ехэ олон клуб юумэ хуу оруулаад байнабди тэрэ план соо. Тиигээд федеральна проектнүүд соо мүнөө тэрэ программанууд олон, эндэ тэндэ хуу табинабди. Тиигээд манай гулваа Алексей Самбуевичмнай мандаа яһала туһална. Тиигээд соёлые мартадаггүй. Эндэ тэндэ табяад лэ байдаг, туһалаад лэ байдаг. Тиигээд тоолообди энэ 3 жэл соо, 1 миллиард бидэн энэ манай ганса район аймагуудта оруулаад байнабди. 1 миллиард. Но тэрэтнай ехэ, ехэ, 3 жэл соо. Ехэ мүнгэ. Но тиигээд, но ганса тэрэ бэшэ юм ааб даа, үшөө миллиард 100 миллионһоо дээшэ бидэн тэрэ үндэһэнэй, Улаан-Үдэдэ байдаг үндэһэнэй национальна тэрэ библиотекадаа, үндэһэнэй номой сандаа оруулаад байнабди. Тиигээд итого энэ 3 жэл соо бидэн 2 миллиардһаа дээшэ мүнгэ хуу оруулжа, һомолжо, осваивалжа байнабди. Тиигээд тэрэмнай ехэ ажал гээшэ хуу даа. Тиигээд энэ миллиард сооһоо тоолоод үзэхэдэ, 225 миллион Мухар-Шэбэрэй аймагта ороод байна. Тиихэдээрээ, но, энэ Хүсөөтын, би Хүсөөтын дом культуры байшан тоолоногүйб, тэрэмнай 18 ондо оролсоһон. А энэ мүнөө Галтай ошоо һэмнай? Галтай, Галтай. Аха. Тиигээд сейчас би гээд по порядку гээд хөөрөөд үгэхэ. Тиигээд 19 ондо бидэн Хашын юу тайлаабди, капитальный ремонт хэжэ, заһажа, Хүгөөтын соёлой байшанда 5 миллионһоо дээшэ гараа, 5 миллион 540 миллион түхэриг, аха. Ой, 5 миллион 540 мянган түхэриг ороһон. Тиигээд мүнөө 21 ондо Хошуун Үзүүрэй һуурида соёлой байшанай капитальный ремонт боложо байна. Мүнөө һая ороод гарааб. Уржадар ошоо лэ гүб? Уржадар ошоо дээрэ. Уржадар Галтай ошоод ерээд. Уже нээжэ байхадань тэрэ. Аха. Тиигээд по пути хүшөөн үзүүртэ ороод гарааб, тиигээд 3 миллион 300 мянган тэндэ ороод байна, тэрэ жаахан соёлой байшан. Тиигээд тэрэнэй урда хүшөөн үзүүршэд өөһэдөө мүнгэ, өөрынгөө мүнгэ суглуулжа, тэрэниие бодхооһон байна ха юм даа. Миллион 250-һаа дээшэ суглуулаа өөрынгөө хүсөөр. Аха, тиигээд минии харахада, нэгэ маш буряад аймагууд соомнай хүн зон өөһэдөө соёлой байшангуудаа хуу бодхооно. Тиигээд харахада, тиигээд манай гулваануудшье хуу оролдоно, тэрэ үнинэй, үнинэй 50 жэл, 60 жэл, 70 жэл, 40 жэл болошонхой тэрэ соёлой байшангуудаа яагаад лэ, тиигээд лэ заһаад лэ байна ха юм бидэ даа. Тиигээд үшөө саашадаа, мүнөө нүгөө жэлнүүдтэ, 22-дохи, 23-дахи онуудта, юун соомнай, план соомнай БОМ-ые оруулха һананабди, подлопаткые оруулха һананабди. Тиигээд ганса тэрэ үндэһэнэй национальный проект бэшэ, үшөө ондоо тэрэ дальневосточно субсиди гээд байна ха юм даа. Тэрэнээр тэрэ Никольскын капитальный ремонт тоже баһал 50 жэлһээ дээшэ гарашанхай тэрэ. Хүн зон доошо тэрээн соогоо һууха дээрээ хуу пальтогоороо, сабхяараа, валенкаараа, хүйтэнөөр һуудаг байха. Мүнөө орой туфлеэр һуухаар болохо, гоё клуб орой шэнэ шэнжээр бариг яашоод байна ха юм даа, заһагдашоод. Тиигээд самый томо ехэ мүнгэниинь тэрэ Сагаан Нуурай посёлогой почти 200 миллион мүнгэн ороод байна. Һая нээгээ гүбди даа. Ямар үнэтэй юм? 194 миллион. Тэрэ томо шэнэ хамаг юумэн хуу тэрээр оронхой, орой хуу современнаар хамаг оборудовани юумэтэйгээ болоходо тэрэ яхаар үнэтэй болошоно. Зэ, зэ, зэ. Тиигээд тэрэниие, тэрэ томо посёлок юм даа, хэдэн мянган хүн байдаг. Тиигээд баһа өөрынгөө ехэ гоё юутэй, центртэй болоо, соёлой центртэй болоо. Тиихэдээрээ энэ национальный проект гэһэн зорилготой Россиин Федерациин бюджедһээ соёлой байшанда оборудовани шэнэлхэ мүнгэн Буряадтамнай ерэдэг. Тэрэ партийный проект гээд нэгэ бии. Баһа федеральный мүнгэн ерэдэг. Тиигээд минии ерэхэдээрээ 7 миллион всего бүхы Буряад уластамнай ерэдэг байгаа. Мүнөө ямар болооб? Мүнөө энэ жэлдэ бидэн 21 миллион болгообди. А, гурба дахин тэрэнээ ехэ. Гурба дахин ехэ болгообди. Тиигээд ошоод лэ һурахаш, юундэ всего иимэ 7 миллион бидэн абадаг юм бидэ, бидэн ганса 600-һаа дээшэ ганса энэ соёлой байшангуудтайбди. Үгыт даа гэхэдээрээмни тэрэ статистика тайлаад лэ намда харуулха. Тэрэ юугээр, в своё время тэрэ сокращаться болохо яаха дээрээ, үсөөн болгохо дээрээ, хуу тэрэ юридический адрес нэгэ болгошонхой. Хамаг объединялха дээрээ, хамаг тэрэ хуу нэгэ болгохо. Элдэбын селонууд соошье байһан байшангуудаа хуу нэгэ болгохо дээрээ нэгэ юридический адресаар хэһэн байгаа. Тиигээд тэрэниинь, тэрэ нэгэл болоод үгэнэ ха юм, гарана тэрэ статистикада. Тиигээд тэрэниинь тиигээд ондоо болгоогоо. Тиигээд, но зүбөөр ехээр болгожо шадаа, потому что тэрэмнай юридический адрес нүгөөл зандаа үлөө ха юм даа. Тиигээд тэрэниие хэхэ гээшэ шорой гайтай. Тиигээд, но всё равно мүнгэмнай ехэ болгоо. Всё, хоть гурба дахин нэгэ ехэ болгожо. Тиигээд бидэн аймаг аймагта үгэхэдээрээ нэгэ 300, 300 тэрэнээр нэгэ хилээмэн дээрэ тоһо няаһан шэнжээр нэгэ гээд лэ үгэдэг байгаабди. Тиигээд мүнөө жэл хоть нэгэ за гортойхоноор 1 миллионоор хуу үгөөбди, 21 миллионоо 21 аймагта хуу тараагаабди. Тиигээд Мухар-Шэбэрнай баһал оролсоо. 330 хэды түхэриг абадаг байгаад лэ мүнөө жэл 1 миллионһоо дээшэ мүнгэ абаа. А, тиигээд лэ. Тиигээд тэрээндэ, тэрэ мүнгөөрөө хэзээ, 20 ондо тэрэ БОМ-до соёлой гэртэ ремонт хээ, сонхо үүдэн, пол юумэ шэнэлэн хээ. Тиигээд Шэнэ Загаанда креслонуудые абаа тэдэмнай, тиигээд Хара-Шэбэртэ һууринуудые тоже тэрэ креслонуудые абаа. Тиигээд мүнөө жэл, 21 ондо миллионоо дээшэ абаад, баһал эндэ тэндэ оруулха юм ааб даа манай аймаг. Тиигээд лэ танд ажалтнай тиигээд лэ нилээн энэ 3 жэл соо яһала ехэ ажал хэгдэһэн байна гэжэ би мүнөө шагнажа байнаб. Тиигээд илангаяа тэрэ Мухар-Шэбэр аймагта бэшэ ганса, тэрэ бүхы буряад аймагуудаар ехэл мүнгэ һомологдожо, тэрэ оролсожо, бүхы тэрэ энэ байһан проектнүүдтэ хабаадалсажа байхадатнай ехэл ехэл би баһа омогорхожо байнаб. Баһа нэгэ нютагай хүн байгаад, тэрэниие шадаха хэрэгтэй. Но тэрэтнай ехэл, минии һанахада, ехэл ажал. Ганса тэрэ ремонт бэшэ юм даа, бидэн үшөө тэрэ модельный библиотека, кинотеатрнуудые нэгэ табан библиотека, модельный гээд. Ой, мүнөө уже олон болоо юм ааб даа тэрэмнай. Табан библиотека тэрэ нэгэл 19 ондо абаа һэмди. Тиигээд нёдондо абаа һэмди, мүнөө жэл үшөө абанабди. Тиигээд Закаменскада модельный библиотека нээгдэхэ, Ахада нээгдэхэ, тиигээд үшөө ямар хаана бэлэй, Хоридо гээшэ гү даа, Хоридо нээгдэхэ. Тиигээд тэрэ модельный библиотекануудые манай Россиин гүрэн соо самый гоё, лучший. Но лучший гэжэ манай хэлэнэ. Тиигээд, ну, би һая дуулаа һэм би, тиигээд таниие үшөө тэрэ бүхы энэ сайдуудай дунда эгээл ехэ дүй дүршэлтэй сайдай нэгэн гэжэ, сайдай нэгэн болоо гэжэ би дуулаа һэм би. Тиигээд баһа таанараа ехэл тэрээгээр өөрынгөө баяраа хүргэхэ һанаа. Һайн даа. Манай голова тиихэдэрээ итоги года подводил хадаа намда хэлээ һэн, хэн, зампред байгаа Вячеслав Балданович тиихэдэрээ хэлээ һэн. Би таниие, би тиигээд госслужбада нэгэшье хүдэлөөгүй юм биб даа. Нээрээ ганса соёлойшье, культурада хүдэлөөгүйб, өөрынгөөл тэрэ бизнес хээд ябадаг байгааб. Тиигээд хэлээ һэн, орой таниие иимэ эффективно байха гэжэ мэдээгүй гээ һэн. Найдаагүй бэшэ гү? Но, тиигээд бэрхэт, эффективно гээ һэн, самый эффективный министр байна гээ һэн. Зай, гоё даа. Тиигээд, Светлана Баяртуевна, иигээд, ну, ажал гээд харахада, ажалтнай ехэ байна. Тиигээд эхэнэр хүнэй иигээд иимэ ехэ үүргэтэй гээд ажал ябуулхада ямар байнаб? Ой, би шүс мухаршууртай энэ асуудалда шү би танда яахаб, хөөрөөд үгэхэб. Тиигээд мухаршэбэр тухай шү юун гэжэ хэлэхэ һанаа һэм биб. Һая Галтай шү һэм биб. Һая Галтайн тэрэ клуб асуудал үгөө гүт даа. Нээгдээ. Тиихэдэрээ тэрэ Галтайн клуб мухаршэбэрэй мүнгөөр яагаа. Тэрэ өөрын администраци. Зоригто Лубсанович хэлэһэн байгаа юм гү даа. Ой, тэрэ национальна юу проектаар удаан хүлеэхэнь гэжэ, өөдөө өөрынгөө мүнгөөр хэе гэжэ. Тиигээд хэды гурбан хахад миллион тэрэ мухаршэбэрэйнгөө мүнгэ гаргажа, аймагайнгаа мүнгэ гаргажа, дээрэһээнь тэрэ общественная инфраструктура республиканска бюджедэй мүнгэ оруулжа байжа, тэрэ соёлой байшангаа заһаа. Тиигээд Галтайн, но, яһала гоё клуб болоод байна. Ошоод хараха дээрэмни. Тиигээд Галтайн клубта одоол манай мухаршэбэрээ хараха, урдаа хараха буряадууд мүнөө байна ха юм даа. Тэндэмнай 62, ой, хэды, 92 ондо юун тайлдаһан байна. Буряад соёлой түб гү? Бэшэ. Да, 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 да. Буряад соёлой түб. Тиигээд Мүнхэ Дамбаевич Гончиков тэрэ тайлһан байна. Нээһэн. Тиигээд тэрэмнай баһа мүн иигээд бесследно ябашоогүй ха юм даа. Энэ жэлнүүд соо ходо иигээд тэрэнээ дэлбэрүүлжэл байха дээрээ, ябуулжал тэрэ ажалаа ябаха дээрээ, тэрэмнай мүнөө совсем ондоогоор гараад үгэнэ. Юундэб гэхэдэ гү, мүнөө тэрэ «Жаргал» гэжэ һайн ансамбль байна. Тиимэ. «Жаргаланта» гэжэ һайн ансамбль яһала байна. Тэрэ народный театрнай үгы болоо, но тем не менее тэрэ народный театрай тэрэ юун үлөө бшуу даа, дүрэ. Юун үлөө бшуу даа. Тиигээд мүнөө ошоод хараха дээрэмни, яһала хуу тэрэ малшадамнай, хуу фермернүүдэмнай, залуу айлнуудамнай яһала дуугаа дуулажа, Алтарганада бэлдэжэ байна. Алтарганада баһа хабаадалсахаяа. Алтарганада хабаадалсахамнай гэжэ байна. Тиигээд би ехэ баярлааб хараад, тиигээд, ну, задал репетировалаад лэ, задал тэрэнээ хуу бэлдээд ошыт даа гэжэ хэлэхэ һананаб. Алтарганада хамта ошоо һаа, ехэл гоё байгаа. Тиигээд мүнөө гансал тэрэ бэшэ, жэл бүри Хамба лама тэрэ юу хэнэ гү даа, «Эхэ хэлэн манай баялиг» гээд. Тиимэ, тиимэ. Тэрэ тэндэ ходо Галтайһаа мухаршэбэрһээ үхибүүд ерэдэг. Гайхалтай юм. Нэгэшье алдаагүй, хамаг тэрэ конкурстань, жэл соо хэдыдэхинь болоно гү даа, тиигээд бидэн, би Информполиста хүдэлхэ дээрээ тэндэ ехэ туһалагша һэм бэ. Тиигээд мүнөө минь соёлой сайд болоод байха дээрээ бидэн баһа туһалдагбди, баһа программа руугаа оруулһамди тэрэ конкурсые. Тиигээд мүнөө тиигээд хараха дээрэмни тэрэ жаахан үхибүүдые абаад лэ тэрэ Чингисэй Нима гээд, тиимэ, тэрэ һургуулиин директор. Һургуулиин директор, багша Чингисэй Нима ехэ бэрхэ хүн. ходол иигээд лэ үхибүүдээ абаад лэ ерээд лэ байжа байдаг. Тэгээд түрүүшынхиеэ ерэхэдээ тэрэ элдэбын тэрэ һуури абадаггүй байгаа, призовой. Ерээд лэ мүн хабаадалдаад лэ, хараалгаад лэ ябаха. Тэгээд ябаа ябаһаар, ябаа ябаһаар тэрэ үхибүүднай хара бэрхэ болошонхой. Тэгээд мүнөө харахадамни, гурбан тэрэ первый, гурбан һууринуудташье ороно, табан һууринуудташье ороно, тэрэ в первую пятёрку ородог болоо. Тэгээд тэрэ үхибүүдэмнай энэ мүнөө юундэ тиинэб гэхэдэ, потому что всё-таки тэрэ урданай тэрэ 90-ээд онһоо ябуулһан ажалынь мүнөө гаража байна ха юм даа. Тэрэ соёлой түб нээгдэһэн ажалмнай энэ болоод гаража байна. 30 жэлэй тэрэ юм боложо байна гү даа, ха? 30 жэл соо тэрэ хэгдэжэ байһан ажалынь энэ һаяд лэ тэрэ. Энэ мүнөө болотороо вот ябажа байна. Тэрэмнай мүн бэшэ бшуу даа. Мүн бэшэ ажал. Тэрэниие хуу ойлгожо байха надо. Тэгээд мүнөө одоол гээд оролдожол байха надо. Тэрэниие надо сохранить. Тэрэниие гээд баряад лэ тэрэ ажалаа ябаха надо. Тэгээд тэрэнь мүнөө тэрэ Мүнхэ Дамбаевич Гончиков гэнэ ха юм даа. Тэрэ би һаяд тэрэ баһа нэгэ ошолсоходомни тэндэ гээд тэрэ галтайн байшан руу ороходонь, тэрэ соёлой байшан руу ороходонь, нэгэ зүүн талаһаань юм бэшээд, үшөө шэнги юм үлгэнхэй, Солид Цыремпилова, Түгнэ талын үльгэршэн гэнэ. Тэгээд лэ һураха хүн, тэгээд лэ хүнүүд намайе эльгээнэ. Ошоод тэрэ Мүнхэ Дамбаевичһаа һурыт даа. Тэрэ энэ хүмнай лэ хуу мэдэхэ, хөөрэхэ. Тэгээд аяар нэгэ час соо хөөрэлдөөбди. Тэгээд һүүлдэмни үшөө тэрээн тухай бэшэхэб, хөөрэхэб. Тэгээд энэ Солид Цыремпилова гээшэмнай нээрээшье мэдээжэ суута үльгэршэн байгаа нээрээ Түгнын талада, бүхы тэрэ энэ Түгнынгөө тэрэ үльгэрнүүд, домогуудые хуу мэдээд ябанхай. Тэгээд энэ Мүнхэ Дамбаевич тэрэ жаагаараа тэрэ бага балшартаа, бага балшар наһандаа тэрэ үшөө шагнаад, тэрэнээ һанаһанаа тэрэ ном болгожо гаргаһан байна. Тэрэ үльгэрнүүдынь суглуулжа, Алтарганада энэ олдуудымнай, галтайн олдуудымнай бэлдэхэдээ тэрэниие оруулха байгаа. А, зэ, би тиигээд дуулахаб. Аха, тиихэдэ юундэб гэхэдэ гү, тэрэ тэрэнээр отличаться болохо. Тэрэ өөрынгөө орой одоол галтайнгаа олдуудые урдаа табяад гээд харуулаад, хөөрөөд, ехэ гоёор презентовалаад, хөөрөөд, харуулаад гараа һаань даа, бэрхэнүүд болохо. Но, нээрээ ехэ гоё һанаан. Тэгээд, Светлана Бартуевна, тэгээд тиигээшье һаа тэрэ өөрынгөө иигээд даже мүнөө гээд шагнажа байхадаа тэрэ Солид Цыремпилова гэнэ ха юм даа, тэрэ үльгэршэн, аха, эхэнэр хүн ха юм даа, баһа иигээд, ну, би һурахадамни хэлэнэш, тэрэ гансаараа байдаг байгаа, тэрэ хонидойнгоо хажууда. Тиигээшье һаа тэрэ үльгэр домогуудаа хөөрөөд лэ ябадаг. Таанад баһа тэрэ жаа багаһаа хойшо баһа иигээд лэ зангин дээрэ ябаад лэ дээшээ болоо ха юмта даа. Тэрэ мүнөө гээд эжынгээ юумэ тэрэ баһа таанад гээд, ну, һанажа ябадаг гүт? Юу хэлэдэг байгааб жаа байхадатнай? Хайшан гээд мүнөө гээд лэ, минии харахада, ну, мүнөө яаманай сайд болоод ябахада баһа эхэнэрэй хүнэй үүргэ ямар гээшэб танда? Ой, харин мүнөө лэ даа хайшан гээд иигээд болошоо юм. Эхэ эсэгэмни, наверное, эхэ эсэгынгээ буянгаар, наверное, ябанабди хуу. Тэгээд, ну, та һураа һэмта, хайшан гэжэ успевална даа. Тиимэ. Тэгээд мүнөө, ну, юумэ үрдихэ гээшэ. Энэ ажалда нээрээшье сагшье болодоггүй. Тэгээд минии үхибүүд, намда табан хүбүүд томо болоһон гү даа. Тэгээд өөрынмши хоёр хүбүүд, дүүнэрэйм гурбан үхибүүд, үшөө нэгэ жаахан буянтайшье гэжэ хүбүүмнай маматайгаа томо болоһон гушан үзүүртэй. Тэгээд тэрэмнай мүнөө Петербургда военный школада, артиллерийскэдэ, артиллерийскэ академидэ ороод байна. Тэгээд һая февраль, январь соо ерэһэн, ерэхэдээрээ тэрэ отпуск абааб гэжэ. Хэдытэй гээшэб? 20-той хүбүүн гү? Тэгээд ехэл бэрхэ хүбүүн, ехэл тэгээд намда бэшэдэг. Ой, энэ арми гээшэ, энэ военный академи гээшэ миниил даа гэжэ. Ойлгооб гэжэ бэшэдэг. Тэгээд би ехэ баярланам, өөрынгөө харгыда орожо байна гэжэ. Тэгээд эжыдэнь мэндэ хүргэнэм. Аха, Сэрэнсү худагайда. Хойноһоонь ябаад лэ хужан үзүүртэй томо болгохо юм даа. Тэгээд энэ мүнөө урдамнай тэрэ хоёр эхэнэрнүүд байгаа, Зоя Сергеевна, тэгээд хэн, Зоя Сергеевна, Батадалайн Саялма гээд энэ манай тэрэ хоёр басагадай, тэрэ цирктэ хүдэлдэг хоёр басагадай эхэнэрнүүд гээшэ. Баһал тэрэ өөрынгөө тэрэ үхибүүдэйнгээ харгы олохо гээшэ, баһа тэрээн тухайгаа хөөрэжэ, манда баһа тодорхойгоор хөөрэжэ үгөөб, Соёлма Бартыевна. Тиигээд таанараа гээд баһа шагнажа байхада, иигээд би һанажа байнам, энэ соёлоймнай тиимэ нэгэ юун үүргэ баһал ехэ байна. Тэрэ үхибүүд жааһаал тэрэ иимэ юумэндэ хабаадалсаад лэ, тэрэ дуу дуулаха, циркын һургуулида ябаха гү, баһал тэрэ өөрынгөө харгы оложо шадана. Но тиигээд бидэн мүнөө һананабди, би һая тэрэ хэндэ ошооб. 85-тай болоо гү даа, Базар Очирович Цырендашиев, манай композитор. Аха. Хүгжэмшэ. Тиигээд тэрэмнай, тэрэ воскресеньедэ, үнгэрһэн воскресеньедэ би ошооб. Гэртэнь ошоходоомни, нүхэртэйгөө байдаг, хэниинь, внучканиинь байлсадаг. Тиигээд шэхэмнай дүлиишэг. Тиигээд хөөрэлдэхэ гээшэмнай баһал хүндэ. Но тиигээд бэе бэеэ заа зуу ойлголсоолди даа. Тэрэ үдэртэ үшөө тэрэ Анатолий Андреевэй бидэн мемориальна доска нээгээбди, үдэшэ концертэнь болоо, тиигээд концертнай урда би ошоод, Базар Очировичта ороод гараһан бэ. Нэгэ сэсэг абаад, нэгэ 10 000 гартаа баряад, ошоод бэлэг гэжэ үгөөһэн бэ. Тиихэдээрээ намда хэлэнэ: мүнөө буряад композиторые, буряад хүгжэмшые ургуулха хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд бидэн тэрэниие өөһэдөөшье ойлгонобди. Тиигээд мүнөө сагамнай ондоо болошонхой ха юм даа. Тиихэдэ олон хүн тэрэ хүдөөдөө томо болоһон, хүдөөдөө тэрэ гоё ажал хаража, эхэ эсэгэеэ хайшан гэжэ ажалланам гэжэ хаража, эхэ эсэгынгээ тэрэ хамаг хөөрэһэн, дуулаһан, наадаһан юумэ хуу шагнажа, с молоком матери тэрэ питывалһан юумэниинь хуу гарадаг байгаа ха юм даа. Тиигээд энэ гоё талаяа хаража, тэрэ тиимэ, тиихэдэшье үшөө совет гүрэн шэлэжэ оложо, томо болгодог байгаа ха юм даа. Тиигээд мүнөөнэй үдэрнүүд соо, нүгөө неделидэ 90 жэл болохонь манай тэрэ урлалай колледжын, Чайковский нэрэмжэтэ колледжын, тэрэ колледж олон хүн дүүргэһэн байна. Тэрэ Гомбо Цыденжаповһаа эхилээд лэ, олон хүн, һүүлдэнь би нэгэ хөөрөөд үгэжэм, ямар хүн, юун дээрэ бэшэхэб, Facebook дээрэ, Facebook дээрэ бэшэхэб. В общем, хамаг манай Бурятиин цвет гэхэ юм гү даа, ородоор хэлэхэдээрээ, цвет бурятской культуры хуу тэндэ томо болоһон. Тиигээд Базар Очирович хэлэнэ, тиимэ үхибүүдые бэдэрхэ хэрэгтэй гэжэ. Буряад хэлэтэй, буряад зантай, буряад ёһо заншалаа мэдэхэ пианист хүбүүдые бэдэрхэ. Пианистнуудые гээд һургаагаа, тиигээд саашаа иимэ хүгжэмшэдые надо хүмүүжүүлхэ, олохо. Да, олохо. Тиигээд саашань гээд ургуулха. Тиигээд мүнөөдэр циркын үдэр гэнэ гүт даа. Тиимэ. Ан зүб, манай улас хоорондын сагамнай ябажа байна гү даа, аха. Тиигээд мүнөө тэрэ танда һураһамнайт, хайшан гээд ямар амарнад, яанад гэжэ, амархашье саг болдоггүй. Тиигээд үхибүүдэмни хуу юунүүд, юун гэхэ юм даа, хуу сабаанууд, орой болотор унтадаггүй. Тэрэниинь нэгэ 10, 11-ээр лэ үдэшын ажалһаа гараад лэ би нэгэ үхибүүдтэйгээ нэгэ 12 час үеэр заримдаа уулзадагби. Но тиигээд мүнөөдэр нэгэ циркымнай үдэр боложо байна. Циркын һайндэр тэмдэглэгдэжэ байна. Тиигээд 10 онһоо апрелиин һарын 3-дахи субботада ходо үнгэрдэг болоо. Тиигээд манай Буряад Уластамнай энэ залуу цирк байна. 20 жэл нёдондо яагаа һэм, тэмдэглээ һэмди. Тиигээд Майдари Хайдапович Жапхантаев гэжэ бэрхэ хүн байхадаа лэ тэрэ цирк нээһэн байна. Тиигээд ябаһан энэ жэлдэ тэрэнэйнгээ, Майдари Жапхантаевай нэрэ үгөөбди циркдээ. О, ямар һайн гээшэб. Тиигээд үшөө Чайковскиин тэрэ нэрэмжэтэ урлалай колледждо цирковой яадагбди, бэлдэдэгбди, циркдэ хүдэлдэг олдуудые. Тиигээд үшөө цирковая школа гэжэ һургуулитайбди. Тиигээд тэндэмнай тэрэ уян гоё тэрэ курсуку басагадуудамнай, гуттаперча басагадуудамнай томо болодог ха юм даа. Тиигээд ямаршье конкурсдо тэмсээ, хаанашье эльгээгээ хадаа ошоод лэ лауреат болошодог. Тиимэ бэрхэ басагад. Тэдэнэй мүнөөдэр би нэгэ Viber соо нэгэ группатайбди, тэрээр угаа хуу бэшэжэ, баһа амаршалааб. Зэ. Цыдылма Баяртуевна, тиигээд танд өөрынгөө тэрэ түсэл тухайгаа нэгэ заа хэлээд үгыт даа, нэгэ хэды үгэ. Тиигээд лэ иигээд дүүрэебди. Но тиигээд мүнөө жэлһээ эхилжэ бидэн Буряад Уласайнгаа 100 жэлэй ойн баяр тэмдэглэжэ эхилнэ ха юм бидэ даа. Мүнөө жэл олон юумэн болохо. Тиигээд дэлгэрэн фестивальнууд эхилхэнь. Тиигээд энэ жэлдэ Буряад Уласта Эрмитаж ерэхэ. «Екатерина Великая» гэжэ выставка ерэхэнь. Аяар Эрмитаж. Эрмитажмнай мүн региондоор, Россиин гүрэнөөр ябадаггүй. Ходол тэрэ хари гүрэнөөр ябадаг. Тиигээд бидэн урижа ерэхэнь. Тиигээд 23 ондо Дальний Востогой уран зурагшадай зонаальна ехэ выставка хэхэбди. Тиимэ выставкамнай жаран хэдэн ондо болоо гэдэг ааб даа. В общем, 69 ондо хэзээ, 69 ондо болоһон тиимэ томо выставка. Тиигээд бидэн тэрэ выставка хэхэбди. Тиигээд мүнөө жэл бидэн аймагуудһаа уран гартаниие суглаан хэхэ һананабди, бултыень суглуулжа хамаг аймагуудһаа. Тиигээд Мухар-Шэбэрһээ, Мухар-Шэбэртэ Сэндэмаа Жамьяндоржиевна Бальжинимаева гээд байна гү даа, тэрэ войлогоор юумэ хэдэг. Аха, тиигээд тэрэнээ, тэрэ мастера ехэ урихабди. Тиигээд хамаг мастер, ямар шэнэ залуу, может, мастернууд бии болооб гэжэ бултыень суглуулжа, хэд байнаб манда гэжэ хаража, выставка томо хэжэ, может, һургаал хэхэбди, нэгэ мастер-класс юумэнүүдые хэхэбди, тиигээд харахамнай. Тиигээд, но минии харахада, соёлой ямаршье зүгөөр харахада, бидэн яһала оролдожо байнабди. Уран зурагайшье талаар, аха, зурагшадайшье талаар, ама зохёолдогшо хүнүүдэй талаар, нёдондо бидэн фестиваль хэһэмди. Ехэ фестиваль түрүүшынхиеэ хэһэмди, Байкальский литературный фестиваль гэжэ, хамаг писатель, поэтуудаа хуу суглуулжа, хөөрэлдөөн боложо, хайшан гээд саашаа тэрэ писательнуудайнгаа, ну, в общем, уран зохёолоо хайшан гэжэ саашань иигэжэ хүгжөөхэ гэжэ хөөрэлдөөһэмди. Энэ тиимэ уулзалганууд түрүүшынхиеэ, да? Түрүүшынхиеэ. Түрүүшынхиеэ болоо, тиимэ ехэ фестиваль, бултыень суглуулжа. Зэ, иигээд харахадамни, шагнахадамни, урдатнай энэ жэл түсэбтнай ехэл байна. Бүхы энэ һанаһан юумэтнай хуу бүтэг гэжэл би хүсэхэ байнаб. Аха. Тиигээд энэ мүнөө манай улас хоорондын циркын һайндэртэ зорюулһан дамжуулгамнай дүрбэдэхи хуудаһан гээд лэ дүүрэбэ гээшэ. Мүнөөдэр манай шууд эфиртэ Буряад Уласай Соёлой яаманай сайд Сылма Баяртуевна Дагаева манай Буряад Уласай цирк тухай ба уласай соёлой мүнөө үеын байдал тухай ехэл һайнаар, һонирхолтойгоор хөөрөөбэ. Тиигээд хажуугаарнь үшөө өөрынгөө тэрэл һанаһанаа, тэрэ суулгын, зангинайнгаа, тэрэ урда тэрэ ажалайнгаа, ямар ажал ябуулһан тухайгаа баһа хөөрөөһэн байна. Тиигээд ямар хэды мүнгэн һомологдожо, оруулдажа байнаб энэ манай соёлой ажабайдал дэлгэрэнхын түлөө. Тиигээд лэ танда, манай хүндэтэ нютагаархид, танда ехэ һайниие хүсэжэ, мүнөө шагнажа байхадатнай баһа ехэ баярые хүсэжэ байнабди. Зэ, иигээд ехэ һайн даа. Би тоже баярые хүсэнэм танда, һайн даа, Дулма Буряад ФМ-дэ би һайн даа гэжэ хэлэхэ байнам, 40 минут соо юугээ хөөрэхэш даа, тиигээд нэгэ, но, заа зуу юумэ хөөрөөд лэ, тиигээд саашадаа үшөө уулзаха юм аабза даа. За, түгэй, Сылма Баяртуевна, иигээд ерэһэндэтнай би ехэл баярые хүргэнэб, үшөөл ерэжэл байхыетнай уринабди. Баярлаа. Зэ, баяртай.